那种一种呢，这个电影讲述了那个应该一些网用山道，那有路吉林的问题，不老像二盘那个一，我在那个要么叫骨罗，个被种骨头着，么还长ใจ不着，那这个电影讲种骨头着，么生产啥，那个呢，主要美国去烧牛啊，叫了不着被种那这个电影讲。giờ cực bên một hà pan trang trên đó là giờ lúc chỉ linh đồ vấn thì có bao cho ấy pan cho bò cho để trang trên bên một hà dân đấy cũng giờ cứ giờ pan để cho nó chịu mà cả bố cụ chỉ nhớ cho bên trong bố tu trò bố làm bún trò để cho tới một sinh tàu sẵn sàng evil thao đó để giờ đây nó cũng một trong tù cho nó cho chữ sự lấy cứ sự thay đổi phốn còn là vang gì một chỗ cái tụ senator Paul Wellstone ha Bruce Wento ha trong lên trong tụ cho nó cho chữ America là một chỗ pe cho nó cho khôn nó khôn chữ giá tan lu xử lý cho phát bắt cho conตัวกันlu cho nung đó ha giờ đây nó thầu lấy chè lu nhung đó lu cho tảng xin nó pe cho nó cho chữ trong cô tu trò rất là số lượng số tu của tôn dạy luôn đặt tên nó là thì giờ nó làm một trò chơi họ chính cử chế cho sự là tao sai cho cái xe nó bút chỉ trong lò rất là nó luôn luôn ha bút lót chỉ trong lò tập luôn chơi luôn mua trong đi chăng cho là bút trò trong là cái tình trạng rất là tao sai ở trong đó giờ nó thọ mấy sai tao mong ở trong Thank you, Philip. This morning I just want to thank you for inviting me to be a part of your ceremony this morning. A special thanks to the Hmong and Laotian Americans who traveled all the way from Fresno, California. It's an honor for me to be here this morning and to honor all of you who fought so bravely with our troops in Vietnam. Your bravery and incredible sacrifice will never be forgotten. And now we must do all we can do to help you. And that's why I'm proud to be a part of H.R. 371, the Hmong Veterans Naturalization Act of 1999. This bill makes clear our commitment to honor and stand by those individuals who fought for the United States government and so bravely helped our soldiers. You veterans have already passed the greatest test of loyalty to this country, and we owe you our deepest gratitude. We know that you are an important and special part of our communities, certainly mine in California, and we appreciate your wonderful citizenship. Again, my heartfelt appreciation to all of you today, and so thank you very much for allowing me to be a part of your ceremony. Thank you again.
Let me thank Phil for his very gracious introduction. Let me welcome all, and especially the veterans from my state of Minnesota. Let me tell you that I'm very proud to have introduced the Hmong Lao Veterans Naturalization Act. Let me tell you that I'm very proud that some of the initial work on this legislation came from Hamlin Law School in St. Paul, Minnesota. Let me tell you that I'm proud to introduce this bill in the Senate with some really wonderful co-sponsors, and also be working on this with Congressman Bruce Vento from the 4th Congressional District in Minnesota. But let me tell you that what I am most proud of is that because of your presence here in Washington, D.C., and because of all the work you have done all around the country, we will pass this legislation this Congress. Phil talked about human rights. Let me add to human rights some discussion about dignity and about justice and about honor. And let me tell you that this legislation is our country's way of saying to Hmong and Lao veterans, we thank you for serving with us. We thank you for all your sacrifice. We thank you for your courage. We thank you for your honor. We welcome you as citizens in the United States of America. We will pass this legislation. It's a pleasure to be with you here today. I was with some of you in Fresno a few years ago when I served as a poor substitute for Bill Colby, who had planned to be there. But nonetheless, I was delighted to come back. It was my first chance to greet many of you veterans who fought and fought so well, so gallantly, and with under such extremely difficult circumstances. We know that the families have a hard time, as well as the soldiers, but I think this applied particularly to the Lao and the Hmong people, because your families were there, right under the gun, under bombardment. They took almost as many risks as did you. In any case, you certainly gained my respect. As I said last night, I look back on various operations which were mounted by your troops, by General Vang Pao's troops. And I remember particularly when you cleaned the Plaine de Ja, the PDJ. That was probably one of the most outstanding battles of the war in Southeast Asia, because although it was not highly publicized, you destroyed, many of you know this because you were there, you destroyed an entire North Vietnamese division. It was taken completely out of combat. The stragglers had to go back to Vietnam and be totally reorganized. I don't know if many people here in the United States are aware of the fact that you captured or destroyed more enemy materiel, that is guns, weapons, even tanks, in that fight than did the entire U.S. Army and the Vietnamese Army that year in Vietnam. It was an outstanding success. Unfortunately, we won a battle, but the war went on. Now, our war has changed considerably. We're here, there's no incoming other than the planes flying over, have neither guns nor rice, but just people. But thank God that we are here, that you are here, and I do hope that my country
through the Congress, both the Senate and the House, will do for you, render you the recognition to which you are entitled. As I said, your fighting prowess was outstanding. You cannot be compared to any other that I know. And I just hope and pray, and I really believe that we will get the bill through Congress this time, both through the House and the Senate. We will win, just as you won on the PDJ and as you did in so many other areas of Laos. So I take my hat off to you. I'm not in uniform, so I cannot officially salute, but I salute you with my heart and all my wishes. And may all be well with you and yours, areas of Laos. So I take my hat off to you. I'm not in uniform, so I cannot officially salute, but I salute you with my heart and all my wishes. And may all be well with you and yours, and may the Lao American veterans succeed in this fight to obtain the passage of the bill. So may all be well with you and yours, and thank you for all that you did for us, for the United States, and in the long run, I think it will turn out that you did it for Laos, because that government cannot last. So I tip my hat to you and say thank you again, and my respects, of course, always go out to General Vang Pao, who is one of the outstanding generals of history and will always be known as such. Thank you. เป็นมือสำคัญที่สุดมือหนึ่งในปีที่3ที่เราได้มาเฉลิมฉลองอยู่ในกรุงวอชิงตันแห่งนี้ Today is one of the greatest days in our life. This is the third year that our soldier comrades who survived have come here in Washington, D.C. to commemorate our effort in the past. ข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพขอบใจนำท่านเซนาเตอร์ท่านคงแรดท่านผู้มีเกียรติเพื่อนนักรบท่านหญิงและท่านชายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าอันสูงส่งมาร่วมในพิธีเฉลิมฉลองและระลึกถึงบุญคุณของเพื่อนนักรบเก่าที่ได้ร่วมรับไปในปังสงครามเวียดนามปีที่3วันนี้ I would like to take this great moment to express my sincere appreciation to the U.S. Senators, House Representatives, comrades, soldiers, that you have spent your great valuable time and take a long distance travel to Washington, D.C. to celebrate the commemoration of the Lao veteran of Americas even today. ข้าพเจ้าขอแสดงความขอบใจอีกทีหนึ่งเทื่อหนึ่งให้ท่านโคโลเนลเรนแมคเกอร์และมิเชลซิมิกที่เป็นตัวตั้งตัวติงได้ช่วยเหลือจัดงานและลึกถึงดวงวิญญาณของนักรบเก่าลาวอเมริกัน3 ปีที่ผ่านมา With the speech today, I would like to also express my greatest sincere thank you, Colonel McClure and Mr. Smith, who both working very hard, tirelessly, to coordinate this effort in Washington, D.C. base, to have all of us to come here. ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะขอเฮ็ดระปอถึงเรื่องสถานการณ์สงครามเวียดนาม
ตั้งแต่ปี1961 75ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ Now I will take this opportunity to briefly report you the Vietnam War from 1961 to 1975, so all of you can have it. กำลังที่ไทยเฮาได้ประกอบเพื่อช่วยสหรัฐอเมริกาป้องกันเวียดนามเหนือจะผ่านไปเวียดนามใต้เพื่อความสุขในภูมิภาคนั้นทั้งหมดมี12,000เป็น SKU เหลือนั้นเป็นทหารบ้านทหารท้องถิ่น When we conduct our military service, we have 120,000, and 12,000 are join the SU soldier, and other 35,000 who are soldier at the village that guard all the territorial that we Hmong and Laotian occupy. การปฏิบัติงาน15 ปีในปังสงครามเวียดนามนั้นเป็นเรียกอันยากที่สุดดุเดือดเพราะว่าเฮาผู้น้อยสู้กับผู้ใหญ่อันนี้เป็นปัญหายุ่งยากจังอย่างไรก็ตามแต่เฮาก็ได้เห็นหน้าที่ดีที่สุดให้สหรัฐอเมริกา15 ปีผ่านมา The battle that we have fought constantly for 15 years on Vietnam War, we have done a great job and a very challenging job during those years on behalf of the United States of America. เฮาได้เสียชีวิตทั้งหมด35,000 คนบาดเจ็บ50,000 คนทราบสูญไปหลายพันคน We have lost more than 35,000 lives, and we have more than 50,000 casualties, and many thousands are in the mission of action. สำหรับภัยศัตรูพวกคอมมิวนิสต์นั้นก็มีการเสียหายมากมายดังที่ท่านหัวหน้าซีได้เว้าไปเมื่อกี้นี้ตามพวกเพื่อนซีไล่เฉลี่ยแล้วการเสียหายของพวกคอมมิวนิสต์ในปังสงครามเวียดนาม15 ปีนั้นไล่เป็นเงินแล้วหลายบิลลิยอนดอลลาร์ As the CIA representative just stated to you earlier, based on the CIA record, our enemy have lost more than we do. If we count that into dollars, it's worth more than billions and billion dollars. ฉะนั้นขอแจ้งให้มุสกุลแล้วต่อหน้าพวกท่านนักรบเก่านี้พวกเขาคงทัพนี้โบได้ปราศรัยในสงครามเวียดนามอันนี้ขอยืนยัน We are here to declare that we did not lose the war. We have won the war. So I want to declare today officially that we won the war. เป็นอย่างข้าพเจ้าจงเบ้าจังท่านเนื่องจากว่าปี1972นั้นรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ไปตกลงกับจีนและ1973รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ไปตกลงกับโซเวียตและเวียดนามเพื่อมาเฮ็ดสัญญายุติหญิงเพื่อความสุขของภูมิภาคนั้น Why I have to say that? Because the United States politicians have changed the politics. And in 1972, the United States have talked with China and they changed from talking to China in 1973, they're talking to Soviet and Vietnam. And then
the superpower have come to the treaty of 1973. That peace treaty in 1973 have signed in Paris. Gió lù nhau cho sẵn nhà cha chỗ pê nhau phát kỳ tê Paris nó thế hô bình trả là bằng lo phải sai chắc phải của cho á tí cô rung cơ gò tờ chi tờ lúc sẽ đi nó bà tì bát tờ communist chỉ bà tì bát. The language in the treaties are very useful. The free world, who are paying faithful and loyalty to the treaties, they have complied. But the communists have been repeatedly violated. หลังจากอเมริกาที่ท่ายถี่โฮท่าการได้แล้วพวกเวลานะสหรัฐอเมริกากับไทยได้ถอนจากภูมิภาคนั้นแล้วเวียดนามก็ถือว่าเวียดนามชนะในด้านการทหารเวียดนามและพวกประเทศเราจับเอาพระเจ้าแผ่นดินพระมเหสีองค์มกุฎราชกุมารรัฐบาลของพระองค์นายทหารในตำรวจข้าราชการหลายกว่า 46,000 คนไปในสนสัมมนาเวียงไซซ้ำเหนือไปทรมานจนตายเกือบหมด After the United States withdraw her troops from that part of the world, the communist Vietnam and the communist Laos recognize that they have won the war, military victory, and they have been capturing members of the royal family, high-ranking officer, and military officer, civilian officer on the royal Laos side, taken to the seminar camp, more than 46,000 of them. Most of these 46,000 that captured, put in a detention camp, a re-educational camp, have no chance to come back. แล้วข้าเจ้าก็กลับมาใส่กำลังทหารรถถังกองทัพอากาศยาเบื่อสีเหลืองและสีเขียวสีแดงไปขินฆ่าทหารCAเก่าที่เหลืออยู่ในป้องกันทั่วประเทศ After capturing those people put in the re-educational training camp and have no chance to come back, the Communist Party continue to use air bombard, artillery, military force, a chemical weapon to destroy, kill all the former CIA soldiers who left behind in the front line, in the forest and jungle area. พวกนั้นจำเป็นบุมีทางออกก็หนีเข้าป่าเอาปืนผ่านกระบอกที่มีสมัยอเมริกันเอาให้นั้นต่อสู้มาฮอดปัจจุบันนี้ Those who are left behind, they have no choice. They have no place to run. They have picked up their old guns and fight for their survival until today. ปีกายนี้วันที่27 เฟบรุรีปี 1998ครับเจ้าก็ได้เอาหลักฐานวิดีโอฟิล์มเอารูปเอารายงานทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเสนออยู่สภาปีนี้วันที่18 เดือนมาก99ข้าพเจ้าก็เอาหลักฐานต่างๆเหล่านั้นกลับมารายงานในสภาและรัฐบาลอเมริกาอีกเป็นครั้งที่2ให้มุสกุลทราบว่าเพื่อนเหล่านั้นยังต่อสู้รอคอยให้อเมริกันกลับไปปล่อยชีวิตเก่าจากกำมือของเวียดนามและประเทศเรา I want to let you know that I have been collecting all the evidence, picture, and the fightings that our left behind comrades have received with video cassette, videotape, picture,
I have taken to report to the Congress and United States Senate last year, February 27, at the Senate, and this year again, March 18, 1999, I have report at the House of Representatives. All the evidence that we brought over there shown human rights abuse in Laos. ข้าพเจ้าคิดว่าสถานการณ์พวกเผ่าพันธุ์อยู่โกโซโวกับเมืองลาวนั้นแม้นสถานการณ์คล้ายๆคือกันเป็นอย่างสหรัฐอเมริกาจงไปแก้ไขปัญหาอันโกโซโวพวกเผ่านั้นและเรื่องเมืองลาวได้เป็นอย่างบ่เว้าฮอดข้าพเจ้าคิดว่าหลังจากเซ็นสัญญา73อยู่ปารีสและพวกเวียดนามมันละเมิดบ่ปฏิบัติสัญญานี้12ประเทศที่เซ็นค้ำประกันความเป็นกลางและประชาธิปไตยและความสุขอยู่เมืองลาวนั้นควรจะต้องมีประเทศใดประเทศหนึ่งมาเว้าเรื่องอันการละเมิดของพวกคอมมิวนิสต์นี้แล้วมาวัดเดียวนี้ได้24 ปีผ่านมาก็ยังบ่เว้าอีก I have re-emphasized time after time that the 12 countries that have jointly signed the 1973 treaties that provide safety, democracy, freedom for Laos in 1973, they have to take a look. Now it has been 24 years that nobody have trying to do anything. I think they ought to do something for Laos today. ข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าเว้ามานี้บ่แม่นข้าพเจ้ามาถามเอานี่เอาเสนนั้นสหรัฐอเมริกาแต่ข้าพเจ้ามาร้องขอด้วยสันติวิธีตามหลักการเมืองของสากลขอให้นำสิ่งเหล่านี้กลับมาสืบสวนและปฏิบัติต่อไปเพื่อแก้ไขปัญหาเรา You and me, we are all here. We are not asking the United States to pay us anything back on the indebtedness that we have done for the United States. But we are here to ask them to reconsider the international politics affair. Where and how is our position? We would like to have them find a plan to solve our problems within the international politics. เบ้าถึงเรื่อง HR 731กับ SR 890ที่สภาตามและสภาสูงได้เสนอนั้นความสำคัญที่สุดก็คือว่าเขาเป็นทหารที่ดีที่สุดก็คือชาติอเมริกันคือกันเอาจังเฮ็ดเวียกแน่กับเจ้าหลังจากสงครามเวียดนามแล้วเอามาตกในสหรัฐอเมริกาเป็นอพยพหรือเป็นประชาชนไม่อเมริกันเขาก็อยากมีสิทธิ์ไปพุทธเตมีสิทธิ์ไปเฮ็ดเวียกของสหรัฐอเมริกาอันสำคัญที่เขามีกฎหมายว่าคันว่าผู้มาสัญชาติอเมริกาแล้วก็บ่ให้เฮ็ดเวียกนั้นอันนี้เป็นอันสำคัญที่สุดที่กองทัพเราจะต้องเห็นหน้าที่พลเมืองดีของอเมริกันให้ได้ We are here to encourage our House Representative and Senator to pass the HR 371 and the SR 890 so we all can gain our citizenship. In the past, we were their good and loyal, good fighter of them. Now, we want to be good citizens. The good citizen will be participating in American politics civics, beginning from precinct caucus, ward caucus, election procedure. We want to gain the citizen so we can help our government. That's how we come here.
จะเรียนได้มาคุชาเดี๋ยวหลังจากไปตรวจชงที่เป้นอข้าพเจ้าคิดว่าขอโทษเราข้าพเจ้าเนี่ยมันไหลภาษาพุทธเดียวบอกบางเทื่อก็เบ้าภาษาอันนู้นไปข้าพเจ้าคิดว่าหลังจากเขามาปีที่3นี่ทั้งสภาสูงและสภาต่ำและประชาชนอเมริกันคงจะเห็นใจสิ่งที่ข้าพเจ้าเว้านี่และจะต้องแก้ไขปัญหานี้ให้รู้ล่วงไปให้เขาได้เห็นเวียกสำคัญของชาติอเมริกานี่ให้เจ้าเรือนรุ่งเรืองเติบโตต่อไปบุมีวันสิ้นสุด I hope our presence in the Washington D.C. to educate our legislature and our senator to understand the need that we want. And the need that we want is to help them to become their most productive citizen. I hope our senator and legislature there at the Hill will pass these two SR and HR into law so we can help them. สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอย้ำอีกความหนึ่งพี่น้องลาวพี่น้องมงเป็นประเทศน้อยๆที่ยังอ่านบ่ได้เขียนบ่เป็นแต่สามารถให้น้ำจิตน้ำใจสามัคคีจับมือกับชาติอเมริกันเพื่อต่อสู้ศัตรูคอมมิวนิสต์เวียดนามอันนี้หมายถึงว่านั่นน้ำใจอันเขาสะอาดของพวกเรามีต่อสหรัฐอเมริกาแล้วก็ย้อนว่าเราบ่อยากเป็นคอมมิวนิสต์เราอยากให้มีเสรีมีฟรีดอมประชาธิปไตยเราจึงต่อสู้เมื่อนี้ประเทศนี้ตกมาเป็นการควบคุมของคอมมิวนิสต์เลือกน้ำเหนือและประเทศลาวแล้วชาวลาวทุกคนห้องหาข้าพเจ้าได้24 ปีกับกำลังเที่ยวป่าไว้อยู่ในป่านั้นขอให้ไปช่วยพุทธแก้วออกจากคอข้าเจ้าแก้วอยู่เมืองลาวเดี๋ยวนี้มี5 กองพลและประชาชนลาวมาปลอมตัวเป็นอนุกรรมกรก่อสร้างแต่แม่นทหารนอกเครื่องแบบเกือบล้านกว่าคนฉะนั้นขอให้สหรัฐอเมริกาต้องเอาสัญญาณมาเบาให้แก้วนั้นออกจากเมืองเราให้ประชาชนเรามีสิทธิ์มาเลือกคนเราเองควบคุมประเทศเราและให้ชาติเรานี่ยืนยงคงอยู่ต่อไป Again, I would like to express a sincere request to our Congress and Senator. We were a small country and a minority. We had been doing a great job collaboratively fight against the communist regime in our country. Because we were not and we did not interest to join the communism. However, those left behind struggled to fight against the communism for 24 years constantly. I would like them to reconsider and have the 12 countries that signed the peace treaty together move forward, bring peace, freedom, democracy, equal right, human right back to the citizens in Laos who we left them. ข้าพเจ้าขอขอบใจนำท่านทุกท่านที่ได้ฟังข้าพเจ้าเป็นเวลาอันหลายนาทีขอขอบใจ Thank you very much for paying good patience to listen to my statement. Thank you.